Merheba hevalno, ez ji Gerok TV Şahîn. We ji me xwest ku em Hozan Şemsedîn bikine mêvanê xwe, me we neşkand û wî jî me neşkand bû mêvanê me. Xalê Şemsedîn tu bi xêr hatî. Belê ser serê me gelekî spasiya we tev de ez dixwazim silav û rêz ji bo we tev de ji bo gel teva. Sax bê spas Ez çavê we tev de maç dikim Şahîn Halo ev şev çê kiriye em kirine mêvanê mala xwe. Bi taybetî ez gelekî wîna spas dikim û her hebê bi wî ve bi hevalî wî ve û îsanê li bêna mejênê û tekiliyê xwe ji me re bişênê bibê heval ji me re di vê qenalê de bere me neberdê. Em ê em dibê ne hember kêmê lêxin û em ê biştexilin îşallah tiştekî xweş îşev ji bo Şahînê min î delal Sax bê spas xalê. Û hevalê me em ê çêkin. Gulma. Gulma. Zaten mala rê me mozika. Tamam bê. Xalê Şemsedîn dîsa dibe Gulma. Belê. Ev şexaliya Gulma xalê Şemsedîn. Yaw te berî niha 15 20 sala gotiye û îro dîsa bi nav û deng a. Belê. Ez derketim wexta ku hewan top hata gelek heval hatine kuştin şehîd bûn. Rehma Xwedê li wan bê. Rehma Xwedê li miliyê misilmana me tev de bê her kesî bê. We derketim sibe zû wilo ez aciz bûm yek gihan got xalê Şemsedîn ka were ber mala qehwê pastexanê em tişkî bixwin. Ya min got zatim mala moralê me boziqa kenî min got gul ma. Wê geliyê bi rastî moralê me bozuk Erê vê ca ez min nizam çilo got. Min dî keniyek ji min got gul ma. Yanî heqeten em dixwazin bariş çêbê, em dixwazin dayik negirîn, em dixwazin ev gêncê ha wilo wilo derkevin sozilî pozilî got sûka Nisêbînê di dora Mêrdînê de navê me jî derkevê neguherin koçerber bibin. Em koçeber bibin nexweş a. Hunermendê weke te hêja dibê bêhtir bi nav û deng bin. Şahîn, îro sebra me li welata nayê ev mekanê me ya. Mêrdîn qismî çewra wê em tê de mezin bûne. Sebra me nayê li dera. Em di vir em axa xwe nadine ya ti kesî. Ez çûme Ewropa, Iswîc, ti derdem ez gera min kir û nekir sebra min nayê. Dibêjin dibê birçîbûna welatê yekî ji têrbûna welatê xelkê xweştir e ne wilo xalo? Qurban yekî li Almanya got got ev der çawa tu dibînî? Min got ez wê dê ne ti tişt dibînim. Min got ne ne perê wê ne filanê min got welatê me xweş e. Belê. Şemseddîn Gulme tu bi xêr hatî. Gelekî gelekî bi xêrê ser serê min. Tu jî bi xêr hatî. Çaya me jî hat. Te çawa kurmancî anî aferim aferim bravo bravo. Eyvallah spas bira. Ya xalo dê pirs geştekim. Belê. Ya xalo ev çima wilo kêfa Allah ji te tê? Rûne rûne. Wilo kêfa gel ji te tê niha tu Nisêbînê tu bêje kî Hozan Şemsedîn wê bêje te Gulma. Ê xwîna xwîna min şêrîn a. Ji ber ku xwîna min şêrîn e gel hijmet dikê. Belê tu jî bi xêr hatî. Sax bî xalo Xwedê ji te razî be. Te fêm kir vêca? Erê. Kurtanker mir ker zirîn. Ker zirîn Kerekî pîr got çima hûn dikay hûn zirin? Got ew Xwedê da ma kurtanker bin nema kurtanê me çê dikê. Ame bi serê xwe bi nema me dibine dara û me têr biçêrin û me zî tirka bidin. Yekî pîr ji wira bû got we mala wê xirab bê. Got çima? Got dua ji wî kurtankerê kevir re bikin. Kurtanê me qenc çê dikir, pişta me kul nedikir û Xwedê barê li me dikir jî pişta me netêşa. Îro hineka ecemiyê çê bibin, kurtana ji mir çêkin weke şahîn. Pişta wê kul bikê, pişta we kul bikê nava we kul bikê. Ha gola xebera te ya. Rokê ez. Pîrekek xeyîdî vecata mala ma. Belê. Beriya te dinê min got çima tu xeyîdiya? Te dî kurmanciyayê kêm bû, mehelmî bû. Belê. Got axî ê, got axî mêra te li min xist. Min got mêrê min jî. Mêrê te li min xist. Min got mêra te li min xist anî mêrê min li min xist. Mêra te li min xist. Mêra min jî got wela. Walla mêra te li min xist. Min got zê çavî derxim. Min got ez te dan bê got walla ez naçim. Min dî zilamê wê hat got kebanî qeydiya axê hatiye vir min got a. Min got heyra xwe dengî te tirsandiya û ka te çi jê kiriya. Hew ser xeberê ve bû kir got bê mêrê min min xistiye got mêra te li min xistiye. Şahîn. Çawa ye Şahîn? Xweş e xalo çavê. Çavê min. Te me rexne jî kir ji ber çava bazar da. Heqa me çay nedava Şahîn. Hê nebû 5000. Na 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 Şahîn Xalê Şemsedîn ez ê tişkî bêjim Xalê Şemsedîn. Tu jî bêje gel em hê nebûne 5000 em nebûne 10000 em ê çawa bin? Biştexila bêje wa. Belê. Dengê xwe bişî Almanya. Bere ma bişopînin. Ê ku me neşopînê. Ê me neşopînê ez hicwa nakim. Zatim moralê min bozuk e, gulma. Ha gulma. Ama serê min xirabe ye, gulma ha Şahîn. Tamam tamam. Me neberdin, têkiliyê xwe bidina vê qinarê. Çiqa hûn têkiliyê xwe bidina qinara ser navê Nisêbînê. Gerok TV. Gerok TV, em spas dikin. Wan gelekî wê pîroz dikin. Înşallah hino hino careke meseleke me guherina pêş vekerina paş hin vekerina paş. Ev Serok TV. Gerok TV. Gerok TV. Gerok TV em didine pêş nayê paş. Înşallah rêya wê vekirî bê têkiliyê xwe gel bere bi me ve baxlemîş bikin em jî bi wan re bi me ve girê bidin em bibine heval têkiliyê me gelek çê bibin înşallah ser navê Nisêbînê rakine ser linga bere ser bilind bê ne kêm bê. Bi topa gel dinyaya her dewleta hemû Bê gula Nisêbînê gula, gul. Ev gula Nisêbînê ne em. Me Nisêbîn em nafiroşin. Nisêbînê em dixwazin geş bibê. Aynen wilo Em avê ser nagirin em av didin. Em bi milê xwe, bi teba xwe em wê av didin, em di wê diparêzin. Ji bo ku Nisêbîna me ji her welatê xelkê bi qîmet, bi qedir, bi xweş çêbibê. Belê. Ez hêvîdar im înşallah. Û ez ji milet re dibêjim wê qinarê teqîb bikin. Win ne poşman in. Ê got teqîb, ê got neşopînê poşman e. Ê neşopînê poşman e. Yekî weke min dest we nakeve. Û mesele ne ku me guhdar nekiribe ji me re dibêje. Wê dixwazim rastî. Belê. Derkî ez nexweş bûm. Vêca gelkî têşan berê min dane Diyarbekir. Şahîna bin me Diyarbekir arazandim. Belê. Beliya te dinê arazandim, vêca hevalekî min hebû ji gundekî vayê Hezexê bû. Belê xalo. Wîna jî min got êşa te çi ye? Got Xwedê ev zerikî ma. Zerikî. Ha zerikî. Belê. Beliya te dinê, vêca her carkî ez çûm henek lê dikirin û lo ser xwe bû. Min got hey dê mê bi dizî hena balkona wê çixarê bixwin. Çixareyê pakêtê me jî bi dizî me dibire. Rokê satim guyî devî hewrim ceva. Çima? Nizanim razahaya çû tilha xwe kira qirkayê bi henek. Dem tilha xwe kira qirkayê min Nexweş bû tewî ku ji xelef. Em wilo kirin nelabitî. Rûn got bi heval heval keko heyve malo sirûmayê meycan sirûm jî nalabitî. Naçê û nayê. Çi pê hatibû? Badê wî min bakir ya hemşîra. Wala got xêr e min got ka were fevalê me nalabtê û devî jev bûwa. Ez awnê berdime devî. Min tila xwe kire devî çê nebû. Wala min diya hemşîre hat. Got te wî kuşt. Çima min wî kuşt min deydê kir çima? Got Xwedê miriya. Ma ku mir Got a. Wala rahiştinê birin wê çi qundirî wî di bin roza de ma. Qundere ji te re ma. Her du qundirî li wir man. Wes û wî di wê meselê de ne. Me kir ya hemşîre guhera ser ya taxê xwe textorê bê min got naçim. Got çima min got ew qundire di wir de bin nakem me wir. Sebra min nayê. Wala qundire birin. Şahîn Mecan oda dî hina got hawara kurê min, hina got pîreka min, hina got diya min, hina got bavê min. Eee min got çi bû? Got Xwedê ew qa dimirin. Ka zebr min qetaha. De guh jî çû. Ha, kara, go işe ma zora. Ha çûma burada, wî go hawara bavê min, wî go hawara diya min, wî go hawara xalê min, na go pîreka min, aw porê xwe kişandin. Min got Xwedê wekala îşê min jî zor e. Hema min raşte cilê xwe tenka şort. Min da ber sînga xwe û çûme ca ber Hesensorê. Min jî nizanbû min tilha xwe bêr yekê kir bi got dê min derxê ji derva. Berdima xwe te nebê ev bir me cihê Miriye. Xwe erê na miriya. Ji mirinê wazdayî. Ketî destê mirinê de. Ha min jî nizanibû ew dem ku qey divê wê ya min meyzan çekmecê wê weka. Çekmecê cilan. Weka wê firneyê nan derxistin. Min jî yek ji wa kişand min dît îşaqa zilamekî derket. Ha min meyzan Min got qey nana. Hema Mustafa û Xicê min yeke dî kişa meca ya pîrekê min ew jî Xicê. Hem got Xwedê wek hera cihê min miriya ya. Hema dîsa ez ketmê min pê lê kir dîsa bir me cihê xwe. Çûme cihê xwe li wê dê hawara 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 min qirikê ew bê min qirikê kurê min, ê bê bavê min, ê bê birayê min. Û ser ve ez çûm meydan yeke hemşîre hate ber Hesen Sowê. Ber Hesen Sorê ez cem sekinîm. Got xêr e min got tê min berdê xwarê ez nizanim. Rabû min bi destê gir de berdama xwarê min halo meyza erebe li devê wî. Got xêr e xêr e tê bê min got tê teqsîçî min got ka were. Got got tê 60 weraqê hingî. Got kudê bi xwedê wekala. Got tê bidê me zê te min sêbînî. Min got ya û ji te re min ji vir xilas ka. Hema ji mirinê baz dim. Ji wa were ez dînim. Cilên ber sînga wan baz dim got xêr e emca. Min got Xwedê ji te razî bê tu bê çiqa perezê bin me te melke mot ketiye wê dê de. Kerrê wa korê wa ve derket Xwedê wekala hemû kuştin min xwe baz da. Min xwe xilas kir xwe ber vêca wa qelê. Ê bavê mirîne wê xwarê mirîne. Min got qelandin hemû min xwe jê dizî û min baz da satim. Emca got belê ku dê eynî. Min got na bi serê te heta bi wan meşgûl bû. Ez ê xwe xilas kim. Ya te bûya meşgûl be ez ê xwe xilas kim. Û şehîna saet ma. Ez a min sêbînê gore kontrotê ez hê diçim hê diçim we neçû. Ji tirsa min. Erê ya û min got kete wir. Wî cit got dayê mana Melkemol her derî em got nav serê te kete xestexanê. Ew dûr de bû yekê jî. A bi wan meşgûl bûm xwe jê dizî min baz da. Heta werê derî min ê girt û ez hatim. Erê wan te xweş kir. Gelekî wisa min. Spas kir ji bo mamosta ji bo meseleyî Melkemot. Ka bi xêra xwe ravne me bêne di ber me de ma. Zû werê di ber de maye. Ma tu li min dimejî. Me zê tu tiştê dînê nê avê bê nav me cemidî. Na kî dî emaneta bêtifaqî ye. Bêtifaq belî ne. Emanet ê goma barat çêliya dikin hêka. Got dahbekî bê ewle ya. Karê hêka jî bike karê çêliya jî bike. Ha karê karê herê Yekî wile ye xerab. Ev dahbekî jê xerabtir e. Mêro karê herê wiskiyê jî bê. Tişî ne belî ya. Cino ye ka çi ye. Jehro ye xuzê kerê. Cinoye bêçare. Cino ye jehro ye. Ev zaf xweş bû. Roma ma hingî dixwê zik keto. Heborê bel cem Berorê bela xwe lê xeber go ya jê nîne berorê feqîr e. Roma tê xwe zir kê xwe zir kê Tiştik ber me dej man li mîlat û. Erê kuro qey tê bi xelat skî. Hema te got bixwe ne jî bixwe. Bê qey deh roja xwarin nexwariye. Ya tê bi xelat skî. Bora de kaydê. Nû ji askeriyê hat. Bê qey pêr hêkat ke ew. Ez bi hema cîran hatime. Çima te giriye bardakê û te çi kariye la? Werona. Xwedê tu jî Civata xwe mamosta. Mamostayê ja. Lefta ma Ava lewlo. Erê. De karuna runa runa. Werona wer. Xwedê ew jî şaş bû xalo. Hem silajê anî û hem xistiye bardakê. Gelî gelî civatê min di berê di got gorê rêsî hebûn heta kavê bûn. Vêca ez nizanim ev ev gorê çi ne. Moda ne xalo. Xalo wallah moda ne. Wala moda. Wek va xwedekê naxne ortama dêkî. Dibe gorê te ne ji vir newa. Moda wilo neberda hin cê cênîkê xwe dirêj dikin. Hin ji pas ve diberdin. Erê kuro min nediya. Te dî berê koçera zerit kire serê xwe serê xwe dixusand. Erê. Vêca komka serê wa. Tavla cudeyka. Ana karrabı ma lamba kaya te kadî ne. bê tu fetisî. Di ber dema avê Deşte Birahîm. Ne gidî xwe re nefetî. Ev hatiye xwarinê xwe. Te xwar. Zatma xwarin. Soğuk bû. Wê be'd. Te gora lingî kirin, te gora lingî. Xalê Şemsedîn heke mesela va gore. Hatiye bixwe. Vê kêliyê ev gore ne. Qurban. Siba tu siba te dît gov der qeta hîne ma jî kin. Ro carna ya min wê xwend wenda bû. Lê gerem kurê me yeke xwe anî ji wane goya xwe kef kirin kê xwe. Me car serê te lê min çû. Erem got ev haram e xwe min gê xwe ev çi ne? Ev ne qav qav kin ev çi ne? Li wa de ev der lingê me ro germ dibe. Erê wala. Ez ê jêkim. Bo Xalê Şemsedîn gore bavêjin. Goreler atıldı. Gore avêtin. Erê Xwedê fetisî. Ez zatim bixwim xalo. Me hê afiyet Ji bo xwarinê hatiye pê hesayê ku xwarinê heye. Erê Xwedê bi hecî bê. Hatiye gav ji me re anî 20 kîlo çê xwarin. Erê Xwedê bê bi hecî misilman. Erê. Afiyet afiyeta canê bê noşican bê. Rokê gelî ê civatê ez yûriş kirin. Erê. Di cemanê û çola qijlê. Xalo ji 5 sala dest pê dike. Deqînê te va. Na na tiştî wilo dîne. Gidî emaneta rêfaqiyê. Dibê hemû tilhê xwe hildabûn. Wert werger. Keçika xwîşka wana hevala got Xalê Şemsedîn tu jî tilhê xwe hilda. Ya min got tî min li wir tilhê xwe çêna. Got na na ne yasaqa hildan. Min jî tilhê xwe hildan ê polis bi destê min girt. Got da wir çi ya qişmiyor sana. Got niya got zirabin işaretî te hildaye. Got qisûrê neme jî. Vê ci esra pişkê baranê tên firneçî jî Çawa nanê germ derdixî? Çawa nanê germ derdixî? Min got qisûrê neme jê. Min got min gotiye firneçî di nane min hene heta ez werim. Ê polis hal û meydan got firneçî nanê germ derdixî got qisûra baxim. Min got bir daha xeta yapma. Ez wek îstedim. Min got min nan xwestiye zû nanê heta ez vegerim ê bicem dê. Xwedê min xwe berda û hemû dî tê de man. Ez ê tişkî bêjim. Belê. Tiştê xalo. Gerê wê bixwî. Ê wala. Ji bo te qeşertiye. Ber me de nemînî. Xalo gerî tiştê. Mala min ê wê Şahîn te hê jî dixwî. Şahîn qelî daye min piçk mandalî te daye min. Ma te polê xwe firan te Çiqa xwe. Em ê qelî jî dine de. Çavê min. Gerê wê deynî. Ew îşê mamoste ye. Tu wê deynî. Wê kêfey ya tu lêxê kêfey nehat lê nexê. Wile ne wile. Were ne. Ez em ê ji we tişta fêm nakim. Bide Xalê Şemsedîn Bejmer bêje. Ji bo gelî civatê. Ji bo xatirê vê dîwanê civatê vê şeva pîrozî em hatina vê beramê Vê civatê civateke mikemila emî diştexilin we mê bêjin qusûreke me bê ber qusûra min negirin çekê rehesiz im go çêle tê ser ma tê mero extiyar bo piçikî piçikî mero laşê mo tenik dibê. Vî fêkî min mere nehiştin. Hat xwe. Vay vay. Kerî Xalê Şemsedîn te dît? Belkî bê bibe ecê. Ez ê çi bêjim te? Te dît Hozan Behrem? Karê ne neşte. Hozan Behrem digo muzîk me dîtiye. Te dît dibêjine vê mû digo zîq. Ew ji ku tê ew mesela? Xwedê te dî ya laza hebû di tepik bû. Kemaça me kemaça kevne bi hezar sal e. 100,000 sal ew kemaçe derketiye. Ev gwîza, ev mişmiş e. Kerkê wê, guhekê wê, hemû tiştê wê standar e. Vêca te dî ê Tirk go laza kemaçe laza Erê goya laza ye. Min got ne ya laza ye. Ev bi 100,000 sal ev kemaçe derketiye. Û çawa min got ev mû e. Ev jî têl in. Min got tu bi tirkî ne bê mû zîq. Erê. Got belê. Min got bi kurdî mû e û têl e min zîq e. Zîq. Zîq. Ne got zîq. Yanî ev mû zîq e. Bi kurdî mû e û têl e. Ev ê. twera twera keçkê emrê min ji te re Twera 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 keçkê emrê min ji te re Eşîra serkîr şera Heke tu dosta min î li govendê hera wera Govendê hera wera Kevoka ser da lêvo da xêrê serê lêva Twera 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 keçê emrê min ji te re Eşîra serkîr şera Li govendê hera wera Twayê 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 Soz nemane li dinyayê nemane li dinyayê Îtî çavê reş belek gudey malê dinyayê Îtî çavê reş belek xewa çavê min nayê Twayê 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 min dibozê bavê gayê Soz nemane li dinyayê. Vallahi ji ber xela ya. Gulma! Nayê de nayê hevalê gewrê nayê nayê de nayê nayê şahîn çima tu nayê Roşkanan nemayê negirt û negayê lê heta bi dengê manayê nayê nayê de nayê hevalê gewrê nayê Lê gewrê nayê tamam ew gêwê xwe şelê we kin givê şelgayê qeymaxê miyayê çiqa giran dinyayê kesekî bi rêza te nayê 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 lo şahîn çima tu nayê. Em biraqsin. Aho. Derî bendê, îbû derî bendê, lê bû xir xira govendê. Îbû derî bendê, tevî bû derî bendê, lê bû xir xira govendê. Nayê de nayê lê hevalê gewrê. Nayê. Erê tu nizanî ka tu dest kevin teşkîlê te be ya. Herê baba. Dine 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 le dine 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 tu gulan sebine dine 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 celku dile medhaline Haydi. Dine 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 tu gulan sebine dine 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 ma tu kori mnabine dine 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 hadi bakçe evine Gulan sebînê tu yî. Saet xweş. Xalê Şemsedîn, em dixwazin tu ji me re biştexilî. Ser çava ez rokî telefona min lê da. Mejan mejan keçikê Ne devê disekinê ne disteyî disekinê. Dexîlê te me rajê bê sifê û hera ka hera. Nehê maya mezin re ez ra. Kî lê xisto? Rabû Şahîn bê telefona min ê da mecan keçik Stenbolê li min gera. Elê. Û Şemsedîn Nasir min got î mîm sağ ol. Got seviyor min got ben de jî sana seviyorum. Ka çayê bêne. Ka hera çay bêne. Vara kay dê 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 dê. Serê me neêşî. Haydi. Got ben de jî seviyorum. Ona te beçeleka wî û da bû heme serê gêlkerê tuwaletê. Ew doxîna qûna wî qetaya. Ew tavêjê ser te tu çima tu bidî serê. Ne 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 evşe Got evşe. seviyorum. Garin min got sen neredesin? Got İstanbul İstanbul. Min got keşke ben oradayım. Keşke ben oradayım. Got garin garin. Min got keşke ben oradayım. E bana dûre got uçax swar be were. Min got wala teyare swar nabim. İşte yarat dırsê xalê Şemsedîn. Na çima çima Ez Swêd. em çi Avrupa jî min vekî cevabı tırseyim. Belê Alerjiyayî heye. Xwedê xalê em Şemsedîn. mêvanê Şahîn Qemeravan ew jî. Esnafê Nisêbînê ye Abdurrahman. Em çavî maç dikim. Em ji bo wana hatine vê civatê, vê beremê. Piçikî Eksoy ye. Na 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 Şahîn. Çawa ew jî dixwazê her tiştî bêne ziman. Belê. Dixwazê kurtileke kurdî ji me bistênê li bitûnê dinyayê bela bikê. Rast e wala. Gelkî gelkî emekekê didiyê yanî Belê belê belê. Serê sekinê. Em dixwazin Em spas dikin bo wî. Em Kameraman. Kameravanê me heta vê saetê em hemû bi hev re mane. Çay ciyê te jî hat xalo. Ahla ahla ahla. Çay deyne ahla ahla. Çay kî de girtine înşallah ne tarî bin. Ahla ser çavê ji kelendê me hatî gelekî bi xêrê. Were birayim were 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 were. Ka ka bê çi Boş ver aha. Afiyet bê. Şeker ku bû? Xalê Şemsedîn tu liya xwe bikê ber şêrîn bê. Hakan ya çık ya kameramana. Bu da kameraman. Şahin derbekî. Erê Xalê Şemsedîn. Ez çûma kewa. Belê. Vê cem kewê xwe danî li gunda, li gundekî. Şivanekî Şivanekî ker û lal bû, ne di rê de bû. Ew jî li ber paza mixuldiya. Kewê min li erdê ya dixwînê, ez jî di koskê de me. Hayê min ji kewê min heye, hayê min ji ti derî nîne. Got mal jî bi min vedin, ez naleftim. A min meyzan tu nebê ew ê şivan jî li kewê min diqelizê. Kewê min diqelizê jî were kewê beriya. Navî Nezîr û. Gihanê jî ez jî wî nabînim. Qelizê got çirik çifta. Çifta berda li kewê min da. Xalê Şemsedîn. Bo dewlet meselesî. Ez dixwazim ku ber ciwan jî werin dêra min rûnin. Çê dibê? Bere werin. Bere werin. Ez nabê. Na gidî. Kêfa te werê. Kêfa min ji gênca re hatine Ser çavê ma te wer kerem kir Te dike ma rate da. Werin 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 werin. Ser her du çava kerem kir. Em nikarin rûnin wilo piçikî. Hinek li pêş hinek li paş. Tu newa. Tu newa. Tu newa. Wala cêya te xweş e newa. Ha. Serê serê siwar tu nehata qenc bû. Ma ka çaya me? Tu newa. Ka hetan vexwin dû bira. Ha. Erê xale mesela te me qut kir qusûrê neme de mesela ke wat got. Vê cetê çiftê berdêl kewê min nadê. Kewê min jî bi du milyar pere ya. Ha me dirajiyê kêra xwe ji berîka xwe Ji wî were kewê beriya. Mecênê bi kevir ve girêdayî. Wala ez rabûm. Ha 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 ha. Kurom got hela bihavê min o te himênî vezîla. Te kewê min kuştiye ba te çû himênî vezîla. Û xalê Şemsedîn çûyî a min got wala ez bela xwe ji te nabe. Te hev kew kuştiye. Rabû te kewê min kuşt got wala min nizanibû. Vir de wê de nas derket. Min got wala heq ez beranê te bibim. Vir de wê de min got divê tu kewkî min kurî. Rabûye çûye hezexê kewk ji min kiriye. Camêr. Ha yanî kewê min kuşt. Heqa. Kewê min bi du milyar pere bû. Belê. Bidiyê de ber vexwe gidî. Ber vexwe biherê hema. Erê. Zaten moralê me bozuk a. Serê me xirabe ya ji bo xatirê civatê temaşevana ez hatim ez hatim molalê me bozuk a. Gulma. Ne were bi gelkî bi xêr hatî. Xalê Şemsedîn, em gelkî bi vê bernameyê kêfxweş bûn. Em hatin dawiya bernama xwe jî. Me wextekî xweş derbas kir temaşevanê cem. Dixwazim ku hûn jî wextê we temaşe kir hûn jî kêfxweş bibin, hûn jî bikenin. Ber çaya we li ber we bê, go xweş bê, go xweş werê. Em ê gelkî kêfxweş bin. Em dixwazin ku Xalê Şemsedîn şexalîkê hebe ji me re bêjê û em bernama xwe dawî kin. Kerem ke Xalê Şemsedîn. Belê belê. Belê vê qehf mezin ne nelebtî. Tişkî nexwe. Kemança xwe jê dûr xe xalo. Tiştek nema. Yekî yekî cîranê me hebû hate cem me Go, go mam hosta tu digerihî, ez nexweş im. Belkî dermana tu zanibî, min go bi xêr e, çi ye. Go Xwedê ez çûma textor, go qûm di gurçikê te de ye. Erê ka bi sere bi sere. Qûm di gurçikê te de ye, go a. Vêce tu gerihayî dermanekî, go ew qûm herê. Go tê viya min bikê go a. Min go kulmik çemento jî bixwe. Qene lev werê. Min go tolakî jî deyne ser. Xadî tê de çêkî. Go ew. Te min kujê. Min got ma berberê baqê reqa. Ê berberê qûmê jî çemento ya. Erê wallah. Xwedê zomtkê bikê teh nahêlê te biletê. Ne wilo ya? Mezûn e wilo ye ne wilo ye. Ya rast na serê min nervê de serê min xwarinê çaya me çaya xwe bexwe. Ne xwarin ne ma mal nebî hato te tiştek ber me nehişt. Ha bere bixwe. Hevalê Şahîn. Belê xalo. Ev civata wa serçava hatin, sersere hatin. Însanê ku li vêna vê programê me jênê sêr bikê, silav û rêz ji bo Gelî temaşevana. Ji bo milet. Gulma. Zaten moralê me bozika. Gulma. Zatê moralê me boziqe Gulma. Sax be hevalno. Gerok TV silava jor dişênê.